Wiratama sada banban inggih atuluning ayang titiang sane mangking mungguing kewentenan dane Wirutama rikenjekandane ngetelang wacana ban-ban alus pisan yati Baosan sekadi mangkin mungguing tel wacanandane Wirutama puniki winaluya gumanti nyepowan ulun angen Yening sapunika uduh adi Wanasari idiu manut sekadi baos idiu sane sampun lintang adi tulusang pisan suwecan iratu ring dewek beli adi sampunang malih jang kayang sampunang pisan idiwe kantos mejangkayang pajang mabaos kabeh dewek beli adi ngane kaen kadi pede kanthi tiang rikale idewe pajang mabaos kabeh dewek belini sampunan malih jangkayan sampunan malih mangkeban nah durusan adi mabawas reka lintang kabang pisan uduh adi Wanasari idiu yen baosan kadi mangkin kelintang mewah pisan iwakti kawentenane ring jagate adi marepe kade mangkin yening baosan sekantune urip kiring jagati kadi mungkin adi gagodane akeh pisan mungguing rintangane gegodane punike dahat make pisan iri kiring jagate kadi mangkin adi mama angkarane ngelebot punapi kisane mekawinan yen cideh kamurung oleh momo angkara punika ri sejroning manah kayun idewe kaping kalih dewek belini adi
lekasan raja tamak puniki wantah antikanipun irajah tamah sami sideng awinan pemargini nenten sideng antar aduh kemurkaan ulih irajah tamas punika adiye nema murti mana budi satwa ining imomo angkar punika sane mamuru mejanten pemarginipun Ibu di Satwam Asor nenten presiden ngelaturan pemargi sane hat utama